Oke, kali ini aku mau mukbang bareng sama apa? Yes, Bittersweet by Nacho. Tapi kali ini aku mau nyoba yang rasa Turkish aja, satu rasa, karena ini dapetnya cuma ini doang guys. Oke, seperti biasa jangan lupa like dulu video ini kalau kalian suka, dan jangan lupa komen, terserah komen apa, dan share ke teman-teman kalian supaya makin banyak lagi yang nonton. Dan jangan lupa subscribe channel aku supaya aku makin semangat lagi bikin videonya. Oke, langsung aja ke videonya, check it out. Oke guys, jadi ini tuh aku cuma beli satu doang yang rasa Turkish. Sebenarnya tuh aku pengen beli dua sama milk bag, cuman milk bagnya lagi habis. Ini aku nggak beli ke Bittersweetnya, langsung ke Just Tip. Dan buat kalian yang rumahnya di sekitar Sidoarjo, Surabaya, itu kalian bisa langsung aja kalian cari di Instagramnya, juga ada @bittersweet_by_najla Sidoarjo dan @bittersweet_by_najla Surabaya. Setelah kalian informasinya, langsung ada nomornya yang bisa dihubungi. Dan harganya satuannya ini kalau aku 80.000, kalau yang dari Bittersweetnya kan 65.000, 70.000 gitu kan. Tapi tidak apa-apa, mari kita coba next video. Oke guys, kita bakalan coba ini terus aja. Kita harus kelengkapi ini dulu ya. Aku suka banget guys, ya kayak lucu gitu loh, lihat. Ini ada 4 layer. Ya 4 layer ya, 1, 2, 3, 4. Yang pertama itu ada bolu gitu. Yang kedua ya ada krim, bolu lagi, ini coklatnya langsung. Biasanya sih pakai bolu ya. Mari kita coba. Makin ngingetin nih aku. Jangan lupa subscribe. Oke, sebelum aku mau minta. Tapi emang stikernya lucu banget ya enggak? Nih aku udah layarnya ya. Tuh kan, lebih apa sih? Stikernya emang banget ya. Ya sudah lah ya, tidak apa-apa. Biasanya deh. Dan di sini tuh ada solasinya lagi guys. It's okay. Nah ini dari mana? Aku bingung. Ternyata guys, setelah lama kita membuka, ternyata aku mendapatkan putus lagi. Gimana sih ini? Enak banget ya. Putus kan bisa lanjut gitu loh. Eman gitu. Terus gimana nih? Maksa aja deh. Nih. Bisa dong guys. Demi apa? Kita pakai ini aja kali ya di sini. Nah, ini udah bisa buka. Sampahnya taruh sini, dan ini aku udah bawa sendok. Ready? Tada! Jadi dia tuh yang Turkish tuh di atasnya kayak ada coklat di atasnya gitu, lihat. Atasnya tuh ada coklatnya. Banget. Baunya enak banget. Baunya tuh kayak coklat yang di Indomaret. Tapi bukan kategori ya. Kayak Silver Queen sih. Tapi enak, lihat. Coklatnya kayak lucu banget ya. Pokoknya penuh banget guys dari bawah ke sini. Banget sih. Lanjut, kita mau makan langsung karena aku udah gak sabar banget
Dan aku tuh pengen ditersibain aja tuh memang udah dari dulu banget, dan alhamdulillah sekarang kesampaian. Oke lanjut, nggak sabar banget. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat, kalian bisa lihat ini ada 4 layer. Hancur, saya nggak kuat lihat yang lain. Nama kita nggak nyoba sampai bawah guys, soalnya tadi nggak bisa. Licin tahu, atau karena ini mungkin nggak beku nih, semua udah kotor banget kayak gini, lihat. Jadi yang depan ini coklat, nih yang putih itu krim. Bismillahirrahmanirrahim. Enak tuh kan. Coba ambil lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya bisa ke atas. Nah ini. Nah ini. Mari kita coba. Enak tau. Turkis ini coklatnya kayak coklat silver kunci kalau menurut aku ya, ini persis banget, enak banget sih. Ya mungkin yang mau pesen langsung aja cek di IG-nya Bittersweet by Najla, dan mungkin ini rumahnya Sidoarjo, bisa aja kalian pesen di Instagramnya Bittersweet by Najla Sidoarjo. Itu ada nomornya, nanti bisa kalian hubungi. Oke? Enak banget beneran deh. Bulunya enak, lembut gitu. Enak banget, kalian harus beli gitu. Ini let's go, kita makan lagi. Udah berpindah. Kayak enaknya dong. Pantesan aja ya Bittersweet itu kayak terkenal gitu loh. Kenapa kayaknya nggak bakal ngabisin, karena nanti buat ayah aku, dia kan lagi puasa. Wah banget, ini aku ambil videonya aku lagi gak puasa, aku lagi berhalangan jadi gak puasa itu guys. Bismillahirrahmanirrahim, maaf ya. Kayak mau meninggal, berarti enggak, biasanya kan kayak wah ini banget, kayak mau meninggal gitu kan. Ini enak banget sih beneran deh. Oke, segitu aja video dari aku. Jangan lupa like jika kalian suka, dan komen di bawah apapun kalau mau apapun, nanti aku selalu aku baca. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian supaya banyak lagi yang nonton, dan jangan lupa subscribe aku supaya aku makin semangat bikin video buat kalian. Thank you banget udah nonton video ini dari awal sampai akhir. Makasih banget. Bye bye.